Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teseryeta yu ita alawas anapawan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ado kanuwat saksakit nga uping dito'y purok tayo. Masapol amayuman ko makadagiti masaknan dayto. Mangibaunak kadagiti mapan mangipakam mo di health center. Nabayag basitan nga awan tim imay dito'y kadagiti aggapoy di health center. Hangga po siguro, tadayo dito'y. Umuna pa'y mata, dagiti as-asidag. Basta agbaliw ti klima, agraira ti agduduma saksak. Sa nabalay, mangibaunak kadagiti mapan mangiyuman kadagiti masaknan. Kaano nga ta umay dito'y a health worker? Urayan tayo asumangpat dagiti imbaon ni Kokoy amang ipakaambo kadagiti masaknan. Nakita ka na pa ni Ivory nga anak mo iti pag-uumungan dagiti tattao no adda maangay nga aktibidad dito'y lugar tayo. Amo na nga min nga umadani nga daw may mangtamin kadagiti masakit. Isuan na pan siguro nagdalos. Nasingpat ni Ivory nga anak mo. Adu pa'y ti mangraem iti kinapintas na. Maay-ayo akmat iti kinapintas ti anak ko. Natulnog pa'y no adda ibagabi kan ko anak. Adu ti agrayo ken kuana. Kat adda ka din sinungbanan na. Awan pa'y matibagpakanan. Naemakan na singpat abalasang. Kaano pa din tayo may dagiti mangagas dito'y purok tayo, ama? Intun bigat ka no. Da kayo iti inam ti mangsango kadakwada. Adda ka din napatag-apapanan nyo, ama? Mayra na nga umay ti kayam ko ani Gosyante, ani Conrad. Agatang kadagiti produkto dito lugar tayo. Kasta ka ni ama? Adamat kat din ni Nana siya. Naayat at tumulong, no da umay dito'y purok tayo. Idaulwam dagiti babae amang sangaili, kadagiti umay amang ngagas. Kanda kami matimakamu iti umay aggatang kadagiti produkto. Nadlaw ko ano umay ti agatang kadagiti produkto tayo. Saan ka amaragsakan, anak? Ha? Ina. Saan man? Numakita ti amam adi mo sa nga ilyan ti gayon. Sigurado ang makapunto. Sang-sanga ilyakmat no umay dito'y balay, ina. Isula ang tinaanos nga umay gumatgatang kadagiti produkto tayo. Isu asaan akayat ti amam agumura jay tao. Maawata, no apay anapatag ka ni ama ni Sir Conrad, ina. Nasayaan. Awan gamit ti makaanos asumang at dito lugar tayo nga umay aggatang. Adong agpaiso ti produkto dito'y tanalawa at tanap. Ngam, aglasat pa iti na nga to abantay, numapan ilako. No kaano arugyan dati kun ada kalsada nga agturong dito. Ijay purok tapaw at tribo ni Pangulo ko kuy ti papanan tayo ita. Adu ka ti masakit ijay. Kapilitan na mangikuyog ta kadagiti agawit kadagiti agas nga ited kadagiti masakit ijay, ma'am. Wen nga rod, narigat mo't ngamin, no isuda ti sumalog amang imet kadagiti masakit na. Isu ada tayo lang ti dumanon, ija ayanda. Kaasim dagiti taga purok tapo. Adupay mati residente ijay. Kay kayat dati agnad ijay. Tanalawat ti mamulaan na ijay. Nadamag pa'y ti daga. Pasaray numapanta ijay. Adu ti ited da kadata produkto da. Imbaglakit din Tano ibaon ti Pangulo da aniko ko'y dagiti lalaki amang isalog. Mayat damat. Naimbag ta na kaumay kamanan gayam. Kat anya ngay ang produkto ti kayat wagataga. Naiso ti pa'y sa ganak. Nagitag dudum prutas gayam. Tiklis ti pangikargaan na tapno sana matadal. At damat kid din nakasagana at tiklis ang pangikargaan da. Bilinam nga ruran na iti lalaki. Kaya mapanday baga karagiti addaan iti mulang at buras na. Huwag gayam. Damat lang. Iyag da amin dito arubayan. Mamaminsan da nga ibunag nga isa. Agurat na lang dito yan aga niya. Ari
Lado gayam. Nagpairuarak iti arak apag sangwan ta. Awan samot kita tinapintas sa balasang mo, gayam. Kuha gayam. Tumultulong ka dagiti nurse kan doktor. Ang mga asikaso ka dagiti masakit. Imbaga, tas sana makaroon ka nagiti masakit. Saan mat siguro? Apay nga dagiti doktor. Kanayon ang masakit ti tamingin ka. Saan dapat ang makaran? Sa bagay, gayam, napintas man ti balasang mo. Asino kumangay ti tumawidan na? No saan na siya nga mana? Sakbay gaya masumalog kami. Ang nagkakukin ka. Sagutan kahit sing-sing abalito. Balitok ko nam? Ay na, agyaman ak no sagutan nak iti balitok, gayam. Masakit ka di amin dagiti ubing nga inyagyo dito eh? One nurse, mas daaw kami no apay ang nagadun ti agurigo nga ubing. Kaadwan na kat maikawa na no agbaliw ti klima. Wan saan pa iso nurse. Sigot namin anapudot. Ita, permi manan alamin na. Kasta ti kaadwan na mapasama. Ado ti maikawa nga ubing. Nang runa no nakapoy ti resestansya ti bagida. Iso ka di nga ado ti inwarasyo a vitamins, nurse? Wen, balasang ko. Makatulong ti vitamins kadakwada. Napintas ka na sigpan dyan ang ti Pangulo na dito yung tribo Wen nga ron. Kanayon nga umay tumulong, no umay tayo dito eh. Apay nga tadi na pagadalan ni Jeshudan. Dahi tamot ti babalawak iti Pangulo da dito eh. Ipagarup da siguro ano mapanti anak da ijay syudad kat maisagma. Panag-asan ang mabalin abyangan, ta Pangulo kat nga rod. Dinamag ko namin sa dayta iti Pangulo kat kasta ti bagana. Di na kaya ta maisagmak ti anak na ijay syudad. Dahita ti kapanunutan dagiti daduma nga agnaed iti adayo iti syudad. Overprotective da. Ngem ti masakbayan mat ti anak da ti di na mapanunod. May mayat kumamat lang no makaadal da. Wena, ngem di da ngamin kayat amaya dayo di anak da. Ta maisagmak da kanunod. Nadapi mo sa akabagyan ti takabang-ibang apurok. Mapan kami itinam. Agbati ka, tawan man kita kadagiti dingwan tayo. Matungpal, ama. Mabayag kayo kadi ijay, ama? Sumagmamanulang matngaldang. Hawin gayam. Amangan mo may manan, ti gayam ko abayar dagiti produkto tayo. Sapay ko matanda kayo nito ninto may tigay ninyo, ama. Ket bubilang awan kami pay. Bilinam dagiti para buras, no nya ti katangan na. Inta nga rudan, ta mga no agtudo. Nagalispay mo nga rud ti dalan no agtudo. Wan, tibilin ko ay buri. Dagiti dingwan, kan umay ti gayam ko. Sangailyam. Oray saan mo abilinan ti anak ta. Amuna, dar aramidan na. Napanan ka din ni gayam kokoy. Napanday ti kabang-ibang apurok, sir. Saan da ka diya sumang patita? Saan, sir? Ngam binilin kong dagiti lalaki nga agburas iti produkto agatangan nyo. Magsayag na kong daway. Karga ti panyo ko ti pangpaturong. Tay paangot ko kinuwana. Sigurado makaturong ka. Sir, inakpay di kusina. Agluto akpay. Sana bali. Tada umay akadwayo amang kita kadagiti isang tukto dagiti na panagburas. Sige lang. Umayak to uminom di ta kusina no mawawak. Sige, sir. Panawan kayo, pay. Nagado ti tao dito. Awan mo't pagyanan ti tao iti unag. Ano santa pa, ityakyan dito yung lugar. Sumuklatan to, wataruman. Anya ngay nga ron. Agtugaw tapay iti ayan ti dakkel akayo tanalinlinong. Adamot kawayan atugawan dito'y apagtugawan. Ay, kita man latibyagan niya. Saan na mapagpakadaan?
Ubing pa'y deta kasinsin mo. Ngam imunamot anang ipulang iti muna. Awan ning tubingan, nubiyag ti pagsasaritaan. Nudumtang ti kudang ti may sa tao. Awan maaramidan ti posisyon, wano kwarta. Pudno deta. Uray baknang, di na magatang tibyak na. Aday tan, adan war. Sumublat na buktan, medyo unag. Makuwi ko ni tayo ulit di kusina. Inayalag ti mapanikayan na. Kat ipaangot ko rin ti panyok na daaga sa pangpaturog. Oh, nakatalikod. Di na namnaman. Ngabid na ako ni ti malikodan na. Kalaatek nga aputan ti rupa ng babaeng ti panyok. Ito. Oh, patay ka. Manglusdo yan. Maturo ka yan. Apay nga inaramid mo kanyak dito, eh. Gaya mo ni Ama, ngam kasto'y tinaramid mo. Ayop ka! Apay nga indadanas nag. Masapol nga awan makaamoy tinapasamak. Hindi mo kaya't apagaramida kiti saan mo ang magustuhan ti amam kantina. Nagdagas ka! Dinadahal mo di masagbayag. Balagan ka. No ibutak-tak mo tinapasamak. Amin akapurukam agtuok da amin. Kaya't mo ngagsagaba na iti kapurukam dito'y purok tapaw. Traitor ka! Makunabay matngaro na gayam na kaniyama. Awan may baga ti amam. Kaadun tinted ko kinkuha na malitok asag. Awan bibiyang ko kadagiti amin nga intad mo kaniyama. Ulitek ha? Malaagan ka. Awan pang bagbagaan. Ti inam, ti amam, kan dagiti kapurukam ti agsungpat no agkanta ka. Yan ti siya. At yung tatibagana. Umayag man. Anda kayo kadi. Aya, anda ka kadi. Ah, umayan, auntie. Awan nga min ni Ina. Ne, apay akas tati itsura mo. Nagsangsangit ka kadi, Ivory. Ha? Awan da Ina, auntie. Napanday jay ayan ti kasinsin ni Ama anatay. Ha, ay, kasta kadi. Ay, sumot lagayam ang nagsangsangit ka, balasang ko. Makipagrik na ak itinapasamak. Agyaman ako unay, auntie. Malading itanak unay itinapasamak. Lading ito tinapasamak basang. Ngam awatan tayo ti panggandang ti ako. No alaan na ti patpatgan tayo inibiyag. Awan maaramidan tayo. Manipod na tayo ti kabagyan ti amam. Ti kamatan rumrumwar. Kan kanayon ka maikulkulang. Jakman amo Ina. Kanayon akpay arurusugan. Agbakwarak pa'y itibigbigan. May sa ti kayat asawan na ita. Di mo ibagang aginom ka. Mabalin akasta, Ina. Anya, kasano nga aginaw ka katawan mo't asawam? Diyak mo, Ina. Basta saan ko nga amo. Kasano da ita anak ko? Asino ti ama ti sikog mo? Masapol nga ibagam, no asino ti ama ti sikog. Saan ko nga mo, Ama? Awan ti amok. Di mo kadipay ibaga no asino? Ane, Mama. Awan ti amok. Di na ko masaktan. No di mo kaya tasaktan ka. Pumanaw ka dito'y balay ko. Diyak kaya't amay babain, gapukan ka. Awan basol ko, Ama. Anya nga awan basol mo? Diyak kaya't di may babain, gapukan ka. Isma pumanaw kan. Sa dino di papanak, Ama. Apay kumadamagan nak. Mapan ka no sa dino ti kayat mo papanan.
Di nakibabain ko na manan. No di mo kaya't akabilan ka pa ay. Panaw! Garanggandyang ka! Anda babae ang magmagnay di iti kalsada. Ang laong agsangsangin. Sarting akman. Ading, apay ang magmagna kalitoy. Adayo pa'y matiti kabalbalayan. Nagapuam ken papanam. Nagapo ang itatapaw ti Bantay, sir. Saan ko nga muna sa dino ti papanag? Anya? Agkasapulan ti asawa kiti katulong. Kaya't mo kanit agbali na katulong. Sa dino ka di, sir. Ijay syudad. Umika, tane maringatan kaming agbero kiti katulong. Diyos ko, hindi na ko mabaybayan. Sabay ko matapod na nasaya at atao to'y sumurutag. Kaya't mo kanit isumunod kanya kiti balay. Kaya't agbalin ka akatulong. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serya tayo italawas ang napauluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Insurat para iti radyo. Stan Leo. Kaniti direksyon, Virgin Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Di masakbayan. Di napalabas, napintas ka nasingpat ni Ivory nga anak ti tribe leader, ani Kokoy. At damat gayam ni Kokoy ani Conrad, amay samot lang ani negosyante, akanayo na mapan iti lugar da. Iti may sang aldaw akaawan ni Kokoy, indadanas ni Conrad ni Ivory. Idinaduktalan ni Kokoy nga ginaw ni Ivory. Pinagtalaw na daytoy. Iti panagna ni Ivory iti kalsada, nakita ni Saldi. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo italawas ang napuluhan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Di masakbayan. Diyos ko, di na ko mabaybayan. Sapay ko matapod na nasaya at atao to'y sumurutag. Kaya't mo kanit isumurot kanya kiti balay. Tagbalin ka akatulong. Ha? Kaya't nang akas katulong, sir. No, kaya't mo. Nabayagan ngagsapsapol kami. Ngem awan masapulan mi. Sige, sir. Mayatak. Imbag ta nagsabat ta. Napanan ka diti anak mo. Napanan? Katno pinanawak ija balay mi. Napanak na nga la iti dengdengeg ija ayan timulang. Nakita nga daimot na abag. Kaslapay agsangsange. Di mo ka didinamag no papanan ba? Medyo adayumot nga minidi nakitak. Saan nga ta sa bali tinakitam? Imposible sa balitin akitak. Nilakit di Ivory dayjay. Apag iso nga min nga agsik ko ijay dalan. Mala, inak pa'y man nga rod. Inak kitaan no pudno ati anak ko tinakita. Apay nga dakay tay iti lugar nga agayo iti kabalbalayan. Nagapuak ijay purok tapaw. Itirabaw ti Bantay. Kaya't mo asawen. Anda purok iti tapaw na diabantay. Wan, sir. Pinagtalaw na ti angak. Idinamon na nga agdadagsana. Abo nga ti pan nakaidadanas ko. Kaya't mo asawen. Agdadagsin ka. Kasta nga ron, sir. Nagdagas namin na iti anang idadanas kanyag. Apay di mo indarom. Naturay a tao, sir. Binanlaagan na. Ngano ibagak ka no tinapasamak. At dadakas ang mapasamak iti pamilya. Ayan ti anak ta. Nagtalaw ko ti awanan bain na babae.
Di ka lang naasyanan iti anak ta. Pinapanaw mo kitin. Napanan na ngayngatan. Anyat amok nga no napanan na. Diyak kayat nga adda immoral iti unag ti pagtangak. Kasanon no adda mapasamakan ko anak. Tapno agnakam. Apay adi na ammo a disiplinaan ti pagpagina. Saan arumbang a pinapanaw mo? Kasano itan no awan pagkamangan na. Saan ko naparikot na ita? Ikak iti pagnakman na. Saan asinsinan tinaramid na? Dito yan ti Malaymi. Ti asawak ti kasaom tayo sa ti mangibagano mano ti sweldo mi ti pinulan ken noan niya dagiti trabaho. Sweldo? Kunayo, sir? Well, saan ka di ang nagsalitaan ta ang agkatulong kay ti Malaymi? What, sir? Ang dapat lang ang pagsweldoak. Agyamanak. Alang Rodel, dumsag ta dapapanak apaman na may tulod ka dito balay. Ada ka din dito ti asawa yo, sir? Well, at na di taonag, ngam kanayon abisi amang butbuting ting iti cellphone na. Maikawa nga awan ni Ivory ang mga sikaso iti pila na iti natagunan. Dagiti umay agpa-check up iti doktor akaduhata. Ang mga nadalapanan na, ma'am. Kanayon nga da ditoy, no schedule tayo ti agserbi ditoy. Damagak tuman ka ni Manang Aya nga inana. Adda itay ditoy ka. Makumikom dan sa iti kusina, mga isagsagana iti pangaldawan tayo, ma'am. Wan siguro. Iso nga iton mangan tayo, di panagdamag kung may papat ka ni Ivory. Uray dagiti ubing. Agdamag na. No apay nga awan dyan mga assist ka dagiti agpa-check up. Manang Aya, itaman pa'y nga awan dyan nasingpat nga anak mo. Ay, dahil ti paglading ita, Madam Nurse. Addan sa nang idadanas kan ko na. Idi aginaw, pinapanaw ni Kukoy. Anya, pinapanaw ni Pangulo Kukoy ti anak yo. Kaasimat. Dahil tangarod ti sidsidir ko no maminsan kin ni Kukoy. No ayan nga tan ni Ivory ita. Itapay, takasapulan na ti pannaranay. Sana pinapanaw. Tsaka mukin ni Kukoy, Madam Nurse. Tsaka kat makaturturog amang pampanunot. No sa dino tinagkamangan ti anak ko. Susapo. Asino nga tamot ti dakas ti kababalin na anang idadanos iti nasingpat abalasang mo. Kaya't ko kumamot amaamuan. Ngampulos na saan nga ibaga ti anak ko. Manang Aya, amangan no binalaagan ti nang idadanos. Iso asaan nga ibaga ni Ivory. Kas tanga-tanga ang paiso. Iso adi na ibaga no asino. Grabe, tinapasamak ka ni Ivory. Angam ti saludsod. Ayan na nga taita. No si Malog dito'y bantay. No saan nga ijay syudad tinagtulungan na. Nalapit nga ijay hili. Lara, kasanuta nga ta ang matulungan ni Ivory. Kaasimat. Ayan na nga taita. Ay, mas daawak man iti kinatangkan ti puso ni Pangulo Kukoy. Day tamat ti pagsida ang kasanun no maisagmak. Ay, kaasimat ni Ivory. Kasan tama ang ni ayan na. Tapno maarayat ta. Kaslaawan kita ti balasang mo, gayam. Pinapanaw ko ti awanan bain nga anak. Mangibabain. Apay ko mamang ibabain. Agdadagsan kitin. Di namot nga rod ibaga no asino ti awanan bain ang nakaalaan na iti sikog na. Masiko? Kayo, amok laguman no asino tinangsikog kan kuana. Tapapo orak asibibiyag. Ayan nga roditan ti anak mo. Nasaan ko nga mo? Awan ka rin ti pamalpalatpatan no sa dino tayan na. Sanak nga interesado ang mga mo.
No sa di numan ti ayan na ita. Imbagkat di sa bali at tao, takuda nga isakit ti anak ko. Ngam si kang ama na, pulos. Di nakman babalawan. Amok ti aramidag. Saan ko pinapanaw no husto ti aramid na? Kasanon no adda nang idadanas kan ko na, ngam mabutang amang ibaga. Kukuin na singpat ti anak ta. Nagdadanas ko nam. Ang apay adi na ibaga. Kuna ni nurse ko ni, nga amangan no adda nang idadanas, sada binalaagan adi na ibagbaga. Imbagam ka di nga agdadagsan ti anak mo. Di ka lamabain. Dinamagda no apay nga awan. Imbagak a pinagtalaw mo tamasikog. Ano? May saka matadang ha? Apay nga imbagam amasiko. Saan ko nga ibain tipod no? Jay ko na ni nurse ko ni, nga amangan no indadanas da. Pinapanaw mo kitin. Ayan ti pusom kas ama. Nakunam nga agdadagsan ka. Kayat mo nga itidto ka na kami ti anak mo. Saan ko ang mabalin nga ipadawat ti anak ko, sir? Kasano ang masuportaram to ti anak mo kat awan mo tasawam. Agurno nga, kabayatan ajak pa'y nagpasnay, sir. Itatulagan kanya no may pasnay mo. Saan, sir? Siyak lang ti adakarbangan na iti anak ko. Kasano ang makatrabaho ka no may pasnay mo. Asinon to nga iti mga awiri ti ubing. Di nakbaybayan ti apo, sir. Diyak kayat nga ipadawat ti anak ko. Diyak makatulog. Mapanapan pa iti pusina, tayo na kumingon. At nakasasaon ni sir iti cellphone na. Denggat man. Pues, masikog aganak kang pasante sa magmamano abulan. Oh, masapulatak ka nagatan, titid mo kanya, no ilakok kan katiubi. Okay, awagan kanto, aganagan ti babae. Alam to, ti anak na. Diyak ipalubos ng balik ay nigda ka sa panggap mo iti anak ko. Pumanaw akong dito'y. Agsubli akong ijisilid ko. Asino ti ammo manapingat nga agrayo ka ni Ivory. Aduda, ngam na sisingpet da. Awan ti ambok abastos takabuteng da kang aman. Asino ti namnama ang manakasigog kan kuana. No saan mo kumaapi ng panaw? Mabalin nga inay-ay. Tapno ipununan no asino ti amat ti sigug na. Maamwaklaan mo asino ti nakasigog kan kuana. Papuurak asi bibiyag. Kasano kumaamamam. Kat pinagtalaw mo ka nga rod. At da ka dinamnama ang managturungan. No saan ka kumaadaras sudos anang papanaw iti anak ko? Adda kumaita dito'y sibay ko. Rumbang laang tikas dya iti tao ngawan disiplina na. Kasanon no agpaisoan na idadanas. Kinaawan ka diti disiplina tikas dya. Ti anak ta ti biktima. Isu arumbang atulungam tasika ti amana. At to tigatas kang vitamina mo. Masapol na nasalon at to ti pasnay mo. Apay nga aramidan nyo daytoy, sir. Saan nyo matangkapin ang tipas na yun? Di mo ka di kayat at tulungan ka. Agyaman na, no napudno dayta at tulong nyo, sir. Sapay ko mataawan ti lauk na amadi. Anya ti kayat mo asawan. Apaya mani ako nam. Ha? Awan, sir. Ulitat ti agyaman, sir. Sige nga, Rod. Inak idulin dayto intadyo. Kayat ko, analungpo kan nasalon at ti ubing. Tapno na nga to ti presyo na inton ilako. Diyak ipalubos nga agbaligi ni Sir Saldi iti panggap na. No kabulanak ton, pagpakadak iti asawa na. Kat pumanaw ang iti balay na. Inuling ko man amin nga intad na asweldo. Tapno adda aramatak no agpas ngayak.
Saan ka di pa'y nagaw-awit ni Ivory? Saan pa'y nga rod? Madukutanak ijay balay may amang pampanunot kan ko na. Iso nga imayak dito ayan mo. Takayat ko ti makipatpatangkan ka. Napanan ang price ni Ivory. Nabayag pasigan asaan ang nagpakita dito'y lugar tayo. Mailiwag matan iti anak ko. Kadayon ko mat asidiran ni Kukoy. Gapo iti panang papanaw na iti anak ko. Ay, nasyak mo, ti pimanaw ti anak na. Ay, kat sigurado ang mailiwak mo. Sana bali kumano ang mukti ayan na. Danag kan iliw ti marikrik na. Kinang man nagpaiso ti pasamak. Di tay ninamnama ang mga samak kan ni Ivory ti kasjay. Numaamwak no sa dino ti ayan na. Mapan ko danunan. Uray mabati ni Kukoy ijay balay ngagmay maysa. Mapan kami kano iti igid ti syudad. Ado kano ti masakit ijay. Agraira ti dengue ijay. Sayang ta pinagsina data, ma'am. Sabali mat ag grupo ti pakikuyuga. Agkasapulan ngamin iti sabali a barangay. Kat sika tinapili ang maipan ijay. Sayang ta saan ta nga agkuyog, ma'am. Sana bale. Tadang tumot lang panagkita ta. Ado pa'y a barangay ti agkasapulan iti medical mission. Huwag man kini, ma'am. Ngam, kuna nga minti nga to. Nga amangan no sabali ka no abunggoy ti pangipananda kanya. Anya nga rod, kat saan mo't ada tayo ti boss. Adda pa'y nangat nga to ngamda tayo. Lara. Anay ko. Ako kalat na nagsakit ti tiyan ko. Sabi sa anak pa yan nakapanaw dito walay na sarsal. Kaya nga di mapasamakan ka, Ivory. Kasla marigatan ka. Maganakan samatan. Palubusan dak ko maapumanawan, sir. Kaya't kunti pumanaw dito balayo. Sana mabali na pumanaw ka. Nang runa no aganakan. Pagkamangam ko mga rod. Makamo dito na sa dino di papanak, sir. Basta palubusan dak ka pumanaw. Saan ka makawaya sa pumanaw? No kaya't mo katuan kay di ospital. Saanan, sir? Pangaas iyo. Di dakon kaduan. Jak ipalubos a pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti seryeta iti alawas ang napuwan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan ba? Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Baglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DCWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasalamaan ni Saldi ni Ivory ang magmagna iti igit ti kalsada. Kinid daw na nga alaan nakas katulong da. Katgapo tawan masno papapanan ni Ivory, kapilitan asimulot. Idinamuan ni Saldi nga agdadagsan ni Ivory, napanunot na nga alaan ti ubing Thailand. Idi madanon ti panagpasngay ni Ivory, agpakada kumadaytoy. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta iti alawas ang napauluan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan mo. Saan ka ang makawaya sa pumanaw? No kaya't mo kaduan kay di ospital. Ay, saanan, sir? Pangaas iyo. Di dakon kaduan, ay. Jak ipalubos sa pumanaw ka. Akas dati kasasaan mo. Maikarigatak ti magna, sir. Sige, mapanakon. Aglugan kay ti ko check tapan kay di ospital. Saanan, sir? Kat numabalin, subyak tulaang ang dagiti gamit ko. Mapanakon. Ha? Napanan? Ay, sana mapalin na ito eh. Surutag. Tapno maalak ti ipasngay ng ubing.
Nadlaw ko si Murot ni Sir Sandy. Diyak sakit di palubos na alaan na ti anak ko. Nangag ko nga ilako na ti anak ko itinang ina. Kimal mabasitan ti panagsakit ti tiyan ko. Aday ti barangay ko. Ado at tao ti makita. Ni nurse ko ni ti makita. Asit ka. Agpatulong at kakwana. Ma'am, tulungan nak man. Ivory! Ambulance, please! Emergency! T-stretcher! Yagyo dito, ilugan tayo adagos, iti ambulance! Mga simta at namanggan tatamangala iti anak ko, nurse. Bantayan niyo kumain ton makaanakak ang mga naipanaw dati anak ko. Di ka agdanag, Ivory. Pabantayak iti pulis ti anak mo. Di ka baybayan. Agyaman anak, ma'am. Sige, tulungan da kan nga agid da iti stretcher. Paipanda ka iti ospital. Sana bale, taada mapanawak dito akadwak a nurse amang taming kadagiti pasyente dito eh. Sinalpag. Asino di nurse takaslam amuna ni Ivory. Apaya na iranapay na kita nag-medical mission ditoy. Oh, sayang. Napurnada ti plano. Sayang pa iti mapaglakwak ko ba iti ubing. Kidawak ang papalubusan ng kaunan iti delivery. Tapno makaduak iti unag. Agyaman anak, ma'am. Agyaman nak iti apot na nakita kayo. No saan? Ang mga noalaan dati anak ko. O sige, pagsaritaan tanto. Ado ti kayat ko adamagan ka ka. Uwan, ma'am. Agyaman anak manan. Awan anyaman na. Kalpasan ti panaganak mo. Yawid ka iti balay. Ado ti kayat ko amamon ka. Iyawit aki di balay yung ma'am. Wen, apay, di mo kayat nga umay iti balay? Kadwam, ti anak mo. Kayat ko launay, ma'am. Agyaman anak. Sa anak ang nagkamali ang nagpatulong ka na kayo. Oh, apay ang namarikwas ka. Nangakutitimag ni Ivory nga umawawag. Nagtagtagainap ka kami. Pumarbangon at dakat umawagin. Mas naawag. No apay akas lang nangag ko nga imawag ti anak ko. Agidda ka din. Ang disturbo kay titurog. Kasano nga taitan ni Ivory nga anak ko. Di mo lakit di inurayan di panawag na. Sakbay apin ang panaw mo. Diyak kayat nga iso ti pagsaritaan ta. Maamwak laang tayan na. Inaksurutan. Anak ko na ijay. Darak tagtartaray kadagiti urat na. Naliday ka manan. Anak ka di pa kariripukam. Tsaka mo. Kas lang amin nangag ko nga umawawag ti anak ko. Ini parma. Umawawag? Nagdagdagainap ka kadi. Kas lakastan sa ngaron. Urayak lang na baringkwas. Malagip mo kadi no anya abulan dya ipapano na. Apay ka di anadamag mo no anya abulan na pimpanaw. Saan nga taan nagpas ngayon? Ha? Kasta nga nagpaiso. Wan. Amang ano nagpas ngayon nga agpaiso. Ita, ta nakatanggad ka? Asino ka diti kunam amangala iti anak mo? Sa dino tinagkamangam, iti pimanaw ka iti balayo. Idi pinagtalaw nak ni ama. Si Malug ang iti bantay. Adyak amo sa dino ti pagturungan. Nakadanon ka iti kalsada? Wan, ma'am. Gusto mo't alumabas ti lugan ni Sir Saldi. Dinamag na no kayat ko tiagbali nakatulong. Kat simuro takmatan kan kwa na. Asino ti kunam amangala iti anak mo?
Nangag ko nga nakasarsarita ni Sir Saldi iti cellphone na. Kuna na nga ilako na kanugan ko na ti anak ko, ma'am. Nagdakasanday ta asaldi. Idi ag sakit ti tiyan ko. Nagpakadaak. Tadyak kayat nga alaan na ti anak ko. Nakitak asinurot nak idi pinmanawak. Naimbaglangan. Tanaira na anapan kami iti daytya a lugar. Adda nga mindang i-report nga adu ti kaso ti dengue ijay. Isu anapan kami iti daytya a lugar. Nagsabat tayo ti siyudad. Kasla na nakakit-kita kan kayo din. Sa dino'y tayan, Diyak amo no sa dino tinakakit kita am kanyak. Ngam ado a barangay tinapnapanak. Kimoy kuyo ga kadagiti nag-medical mission. kasta gaya. Ang mga noon nakita kan, karagitikon ko naman na panama barangay. Nalapit. Saan ko nga minamayropaan dagiti makit-kita iti agduduma a barangay. Mabalin ka di, ang mapantapay ti restaurant. Kaduan na lang ang mangan. Iso nga'y mayak dito kay nakumamangan iti restaurant. Oo, apag iso ron, agpada ta ang mabisin. Sige, indamang restaurant, iti sila. Kaya kung kani ang makasursuro nga dahil ini gowns? Mayat dahi dya pagsapulam no makasursuro ka. Agda iti ti gowns ko na yo, ma'am. Wen, no nalaing ka nga agdait kadagiti formal gowns, mayat, tanangin na dagi dyan. Masursuro ka ta, ma'am. Masursuro. Apay kit din asaan. Tapno mo, adun ti bimbag na kami iti panagdaing iti gowns. Nang runa ti wedding gowns. Ken dagiti gowns, dagiti abay. Kasano nga'y ang makasuro ak, ma'am. Katadamot di anak ko nga aw-awirak. Ada shop me di ta asidag. No makaturog ti anak mo, mabalin mo ti agsursuro. Dahil ta tutulong ko kan ka. Saan ko ang pabayadan? Padasag tuman nga rod, ma'am. Mayat na pag-negosyo mo nagbuhat. Mabalin ka pa'y nga agpaabang kadagiti gowns, no di da kaya't agatangan. Agyaman lang, pinatgaman ng tiyawis ko. Mabalin ka din, umayak to agpasyari ti palayo. Adakan ka dayta. Maanong samlakit ti umay jabalay mi. Apay kiti na saan? Manusak pa iti mapanagkatang tiyado ang putas. Kanda dumapay a produkto iti adayo. Tintukat balayo, asan mo't unay nga adayo? Nabayag ka din na kasta ti pagsapulam. Ti mapanaggatang iti produkto dagiti mannanon ken hardinero. Nabayagan. Babaan na iti apagsapulak. Ado tinagatang ko adagdaga. Ado pa tinagatang ko apagtagilakwan iti agduduma lugar. Kaya mo asawa. Ado man ti tauham nga aglaklako. Ado, kasapula kami ti paralako. Ta ado ti pwesto iti prutas. Ken dadumapay a produkto. Daras ka kanumot anak kasursuro nga agdait. Kuna ti para dait iti shop ko. Kaya't kung tumat nga minti, maadaan ko maitibukod ko a shop, ma'am. Mayat dayta. Tulungan ka. Tapno maadaan ka itibukod a shop inton lumaing ka. Bigbig atak ka nga utang ko ana imbag anakam dayto nga aramidan nyo kanyak, ma'am. Sigod nga amu ka. Nasingpet, kan managtulong ka numapan kami iti lugaryo. Rumbang laang mat nga asikasuan kayo idi, ma'am. Taumay kayo kat nga rod ag serbi iti lugar mi. Mamati ka kadi iti kunada. At di managtulong, kan matulungan tuman. At danto panawan at itulungam, kat tulungan da kan tumat iti sabali awagas. Naimbag ta nakita ka dito'y dalan siya. Amum ka dino na panan ni Aya. Saan mat, Pangulo? Apay asap sa pulan yo. Awan ngamin ije balay. Di na mo't imbaga mapapanan na. Amangan mat no at dala na panan na, Pangulo. Awan mat imbagbaga na kanya. Napanan nga tanday je abak-bakatan.
Ang mga nunapan kadagiti kakabagyan nyo iti kabangibang apurok, Pangulo. Apay kumangay ama pa ni Jay. Atap kulaeng, Pangulo. Nalapit nga agpaspasarak siguro amang birok ka ni Ivory. Agwangwannog laeng. Anya kumangay ti maganap na numabirokan na. Kasta kami ngamin nga inna, Pangulo. Ti anak kat anak latta, uray nakabasol. Nga uray ibabain na ka. Kasta tayo mat. Uray nakabasol tayo kan ni Apo. Anak na tayo latta. Nang runa no agkid daw tayo iti pamakawan kan kuana. Narigat apagawanan ti panangibabain na kanyak. Kasano ang mapakawan na ka ti Apo? No di ka mat mamakawan, Pangulo. Nagapuam ka di, sapsapulan na ka ni Pangulo. Napanak nagpatulong kadagiti kabagyak di takabangibang apuro. Tulungan dak nga agdamag no adda nakakita kin ni Ivory. Husto tay kunak. Imbaga ka ni Pangulo. Nga amangan no napan mo sinapol ti anak mo. Kasano nga ta makitak ti anak ko? Dakkel siguro itan ti anak na. Lakit di Adan apokom. Ngam di mo mat makita. Ay, sa dino nga tangag paiso ti ayan da aya. Ay, iso nga rod anapanak nagpatulong kadakwada. Tay ko na akon, numaamuak laeng ti ayan na. Talaga amapanak iti ayan na. Kat, kasanon ni Pangulo. Do kayat na ngayawid ko ti anak kan apo ko. Agawid kami. Ngamno di na kayat. Ngamno di na kayat. Agyanak ijay ayan ti anak kan apo ko. Maragsakanag, tanalaing kan dagday. Kasla ka mat fashion designer. Tada bukod mo a design. Nagpipintas pa Agyaman ako unay kada kayo, ma'am. Limaingak gapo kada kayo. Ada pinanawan mi abalay iti sabali aparte ti syudad. No kayat mo, mangibangon ka ijay iti shop wenno butik mo para iti anak mo. Agpaiso, ma'am. Ipabulo jo kanyak ti pinanawan nyo abalay yun. Sikat ti caretaker ti ijay. Kabayatan abang bantayam, mangibangon ka iti ibagbaga a shop. Pabuludan ka iti pagpuunam. Agyamanak, tauray may saak a disgrasyada. Dinak binaybayan ti Apo. Ipakitam iti amam, akabailam ti bumangon, babaen iti bukod mo apang lakagan. Uwan, ma'am. Mailiwag man kang kanina. Sapay ko mata dumtang to ti panawan a makapanak ijay lugar mi. Adidak papanawan. Dumteng to dayta. No adu ti gumatang wenno agabang kadagiti gowns ada item, sigurado asumaliwanwan ti biyag mo, Ivory. Sumbatan nakmatin Lara. Nabayag ako ng agar-aram kin ka. Yan ang sumbatan na. Tapno di mo mat ko na. Sige, sumbatan kan Conrad. Agyamanak, sinumbatan nakmatlangan. Isagan naak ti kangayadan akalay sa dito syudad. Kalay sa adagusan? Wana, kalpasan ti kalay sa. Uray aghani mo tayo sa bali pagilyan. Uray anya pagilyan ti kayat mo. Agpay sukat ni Conrad. Agpay sulaunay. Uray ti Amerika, Europe, man sa dino ti kayat mo. Sige nga, Rod. Tapanunutag no sa dino ti pakaangayan ti honeymoon. Wala. Aggatangak pay iti adu nga ilakok. Tapno adu pay ti maurnong akwarta. Inak man naggatang karang iti pukong ti mannaw. Kan kardera iti lugar dala kay Kokoy. Katangak iti nalakala nga presyo. Tapno doblen to ti ganansya, kinto nila ko. Ibagak abim mabati presyo. Awan maaraminan da. Tawan mo't bukod da alugan. Apangiluganan da kadagiti lako da. Amang ipan iti syudad.
Sabay nga kaya, bimabamat unay ti presyo ng itikat katangam. Amin ang pangipipan ng karagiti magatang ko. Bimabati presyo na gayam. Hangam ngiminan dagiti maaramat para kadagita mula. Lima kamot ti presyo nan. Barang nung umatunto ti presyo gayam. Ay, sapay nagrigat mo ti agmula. Kan mga sikaso iti mula gayam. Padamag ko man gayam. Saan ka di pa yan nagpakita ni Ivory? Sapay gayam. Hangam no maamwak no asino tinangsikog kan kuwan. Talaga apapuurak asibibyak. Ha? Kasano amamon nyo? Kat pimanaw man. Dito yan ti kong una, apang ibang unang iti siya, no butik. Naglawagayam, ma'am. Kan igid pa iti kalsada. Wen, kaya't nasaya at mo't no magustuang. Ipabulod ko pa iti may sa amakina, tapno ada pang rugyam. Ay, agyaman ak unay manen, ma'am. Awan anyaman na. Panawan kayo pa iti anak mo. Sana bale, tanasingpad mo't. No impatugaw mo iti krib na, kat makatrabaho ka. Saan mo't anariri? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti seryetay witaalawas ang napawan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mayro, ganiti direksyon, Virgin. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabang.